Dam cio hna maw? 2025 Bianglei thla 27 zinglei phungchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Maingun Ṭha ka si. Tawa peng ah tualchungmi nih an zuatmi saṭil pawl cu AA nih duh paoh in an thah hna i tling tein a man an pe duh hna lo. Chinram Palawa peng ah tualchungmi nih an zuatmi saṭil vok ar le caw pawl cu Rakhine ralkap AA nih an duhning paoh in an thahpiak hna i tling tein a man an pek duh hna lo kong le anmah duhning zat paoh in an cawk hna kong tualchungmi nih May 26 ah an chim. AA nih ningcang lo tuk in anmah duhning paoh in khuachung ah vok ar le caw pawl an thah, meithal in an kah hna i tangka zong ṭha tein an kan pe duh lo. An kan pek caan zongah cheuthum chungah cheukhat, cheuthum chungah cheuhnih lawng a kan pek. Voikhat hmanh tling tein a kan pe duh lo. Kan zuar lo kan ti hna zongah an duh fawn lo. Kan duhmi paoh kan tuah lai. Nanmah nih hin khamnak nawl nan kan ngei lo an kan ti i ukhruaitu ngei lomi bantukin an cawlcang tiah Palawa peng tualchungmi pa pakhat nih Khimi media ah a chim. Palawa peng chungah AA nih ukhruainak an kalpi hlan ah siseh, an kalpi hnu ah siseh, khuachung i a ummi vok, ar le caw pawl cu a ngeitu nih an sian lo zongah siseh, an sian zongah siseh an duhning paoh in an thahpiak hna i an i kalpi kong tualchungmi hna sinin theih a si. AA nih kan zuatmi saṭil pawl duh paoh in an kan thahpiak pinah ramlak i thing ruahmau pawl zong an duhning paoh in an sam hna i an zuar hna. Chawletthatu pawl he an i pehtlai i Palawa peng chung le Rakhine ramkulh chungah an zuar hna. AA ralbawi aa timi pawl zong nih an zoh sawsawh hna i an kham duh hna lo. Cun tualchungmi nih an cinmi thingkung dangdang pawl zong a ngeitu lungtlinnak tel loin an lak hna i an sam hna. Kan thlauh hna zongah kanmah tu a kan hro i an kan ṭhihphaih. AA ralkap pawl ruangah hin kan temtuar tuk cang tiah Palawa peng tualchungmi nu pakhat nih a chim ve. Palawa peng chungah hin AA nih hruainak an kalpi hnu ah sac ralkap bantukin tualchungmi hna cungah nuhrin covo an buar i tlaihhremnak, tukvelhnak, thahnawnnak le biaknak zeirel lonak pawl cu nikhat hnu nikhat in a karh chin lengmang. Thawngpang an thurhnawh i tualchungmi an ṭhihphaih lengmang hna tiah tualchungmi hna sinin theih a si. Chinram Palawa peng chung i a ummi sac ralkap sakhan pawl cu Rakhine ralkap AA nih a liamcia thla 24 January ni 14 ah tlamtling tein an lak i zatlang ukhruainak zong pehzulh in an kalpi cuahmah tiah theih a si. Sac nih cunglei kahdohnak fak deuh in an tuah ruangah fimcawnnak sianginn vialte khar chung dingin NUG nih an thanh. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap nih cunglei kahdohnak fak deuh in an tuah chin lengmang ruangah NUG cozah hruainak tang i a ummi fimcawnnak zung vialte le sianginn vialte cu caan karlak chung khar dih dingin NUG cozah fimcawnnak vunci zung nih May 25 zan ah thawng an thanh. Sac ralkap nih nawlngeihnak an lak hnu in NUG cozah fimcawnnak vunci zung nih ngakchia hna fim an cawn khawhnak ding caah caan karlak fimcawnnak kong he pehtlai in a lamkip in aa zuam i an kalpi cuahmah. Atu lio cu hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap nih sianginn pawl, sizung pawl le mibu umnak hmun pawl ah timhciammam tein cunglei kahdohnak an tuah pinah seh meithal le hriamngan kahdohnak zong an tuah i nifatin tein ralkap phung war crime against humanity an buar. Myanmar ram ngakchia hna siangcachim hna le tualchungmi hna an nunnak a hin khawhnak ding caah NUG cozah nih a theihpimi le NUG fimcawnnak vunci zung tang i a ummi fimcawnnak zung vialte sianginn vialte cu caan karlak chung khar dih ding in kan in nawl hna tiah NUG cozah fimcawnnak vunci zung nih an langhter. NUG cozah zung in chimnak nawlngeitu U Ne Bong La zong nih NUG cozah nih hin sac ralkap cunglei kahdohnak in siangngakchia hna an him i ṭha tein fim an cawn khawh nakhnga a lam kan kawl cuahmah lio a si tiah a chim ve. Saw peng ah naupawimi nu pakhat cu sac nih an tlaihhrem hnu ah an thah. Magwe ramṭhen Gangaw pengkomh. Saw peng Cothu khuapi pawngah sac ralkap nih nau a pawi liomi nu pakhat cu an tlaihhrem hnuah an thah kong Yonghmar ram tualchungmi nih May 26 ah an chim. Ṭhiling khuapi pawng um Myaungkan khua in Cothu khuapi pawng um Kanchi khua i a kal lio May ni 23 ah a tlau hi a si i May ni 25 ah a ruak in an hmuh. Tlaihhrem a tongmi nu hi May ni 23 ah khan sac ralkap kut in a thi cangmi a si lai tiah tualchungmi nih cun an chim. Nau a pawinak hi thla nga hrawng a si. Amah hi kum 26 a si i Cauhthu khuapi hrambunh Miakpi Battalion 368 in rallam sial ah a chuakmi sac ralkap pawl nih an tlaihhrem hnu ah an thah. A takpum chungah meithal kuan hma le a hngawng ah namahnak hma zong hmuh a si. Ralhrialmi a si i amah te lawng a chung le tlawng ding in a kal lio ah atu bantuk in thah a tong tiah a nunnak liammi nu he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. A luancia minute 12 zongah khan Gangaw hrambun Khamaya 50 Battalion le Miakpi Battalion in rallam sialmi sac ralkap pawl nih Gangaw peng Lemah khua an luh hnawh i ngakchia pali tal in tualchung mi 11 an thah hna pinah minung 11 an tlaih hna tiah theih a si. AA nih ralkap i an luhtermi hna kongah duhlonak a langhtertu minung 54 tlaih an tong. An thlah rih hna lo. Rakhine ramkulh Cangkaw peng ah Rakhine ralkap AA nih hramhram in ralkap i an luhtermi hna kongah duhlonak a langhtertu tualchung mi 50 cu AA nih an tlaih hna i zarhkhat deng a rau cang nain an thlah rih hna lo kong Rakhine hrambun thawngzamhnak nih an langhter. A luancia May ni 18 ah Tlangkawh peng, Tapin khua, Takhecun khua, Sapin khua, Tanlui khua, Kintang khua le Lamai-Moya khua tualchung mi hna cu AA nih hramhram in ralkap i an luhtermi hna kongah duhlonak an langhter tiah theih a si. Tualchung mi hna cu AA nih hramhram in ralkap i an luhtermi hna kongah dai tein duhlonak an langhter lioah AA nih meithal an tuah i minung 50 leng an tlaih hna. Zarhkhat leng a rau cang nain an thlah rih hna lo. An tlaihmi hna cu an chungkhar hna he zong i tonnak nawl an pe hna lo i khoika i an chiah hna ti zong theih khawh an si rih lo. An chungkhar hna nih an konglam an hal hna nain AA nih an rak hro hna i an rak ṭhihphaih hna caah an kir ṭhan tiah Tlangkawh peng tualchung mi nih an chim. Rakhine ralkap AA nih an tlaihmi hna lakah hin a tam deuh cu mino hna i an nu le pa le kum upa deuh an si hna. A luancia May thla thawkka ah khan Ṭaanguh peng chung khuate kip ah AA nawlngeitu pawl an lut i tualchung mi mino hna cu ralkap lakter ding ah ṭhamṭham in an tlaih hna i an kalpi hna. Cucaah tualchung mi hna nih atu bantuk in duhlonak an langhter hi a si tiah Rakhine hrambun Western News nih a langhter. Rakhine ramkulh ah pa kum 18 in 45 kar le nu kum 18 in 25 kar ralkap i a lut kho ding paoh cu ramleng chuah a ngah lo tiah an kham kong Rakhine ralkap AA nih May 22 ah cathanh. Peng mipi hruaitu phu in ṭuanvo ngeitu le nu pakhat cu sac nih an thah hna. Sagaing ramṭhen Ruala peng ah mipi hruaitu phu Pa Pha Zung in ṭuanvo ngeitu le nu pakhat cu sac ralkap nih an thah hna kong mipi ralkap lei thonglaknak hrampi nih mi 26 ah an chim. Ni 23 zan suimilam 11 hrawng ah Ruala peng Yuata khua i um khuami sac ralkap pawl nih a pawngkam i a ummi Jopui khua lim hna ding in rallam an sial lio ah Thlam cungah a ummi Ruala peng mipi hruaitu phu in ṭuanvo ngeitu Ko Myo Aung le Khuayaci khua tualchungmi Nu I Min Caw kum 32 cu an thah hna tiah theih a si. Thah a tongmi Ko Myo Aung le Nu I Min Caw ruak cu tualchungmi nih an lak hna i ṭha tein an vui hna tiah theih a si. Iron Cross nih lihnin ruang hartongmi hna bawmhnak ding caah hlasak in tangka kawlnak an tuah lai. Myanmar ram ah ringawn tum ah siseh, hlasak ah siseh minthang thlu a simi Iron Cross an si nih a luancia mah ni 28 ni ah a cangmi lihnin ruang i hartongmi tualchungmi hna bawmhnak ding caah tiin hlasaknak in tangka kawl an i timh kong ringawn tum thiam Chin Maung nih mi ni 26 ah amah pumpak Facebook cahmai ah a tarlangh. A ra laimi May ni 31 zan suimilam 7 ah Mandalay khuapi Chiang Tangsan peng lam nambar 54, 33 le 34 kar ah Iron Cross an si nih hlasak in tangka kawlnak an tuah lai i hlasatu hna ding cu Myanmar ram hlasak thiam minthang a simi hna Myo Ci, Wai Win le Fawn nih an si. An hmuhmi tangka dihlak cu lihnin ruang i hartongmi tualchungmi an hlut hna lai tiah theih a si. Iron Cross ringawn tum thiam a simi Chisa Maung nih cun a luancia ni tlawmpal ah khan a kal i lung a um ruangah operation aa tuah i atu cu a dam deuh cang kong le thlacamnak in siseh a lamkip in a bawmchantu hna cungah aa lawmhnak kong zong a langhter i an tuah dingmi tangka kawlnak ah hin anmah nih fangkhat hmanh lak an i timh lo caah mizapi nih kutsamh cio ding in forhfialnak a tuah. A luancia mi 28 ni i a cangmi 7.7 a ṭhawngmi lihninh ruangah khan minung 4,000 leng an nunnak a liam i minung tam ngai nih hliamhma an tuar pinah innlo tam ngai zong a rawk tiah theih a si. Mandalay khuapi Inwa bank ah humhimnak latu sac anmah le mah kar meithal kahnak in sac pakhat a thi. Mandalay khuapi Zecho suimilam tungtuang i a ummi Inwa Brigade ah humhimnak latu sac ralkap anmah le anmah kar ah meithal kahnak a chuak i sac ralkap pakhat a thi kong tualchungmi nih ni 26 ah an chim. Hi ni 25 chun suimilam 12 hrawng ah khan Zecho suimilam tingpawng i a ummi Inwa Brigade a hngaktu sac ralkap pawl anmah le anmah kar bia-alnak in i sikvelhnak tiang a chuak i meithal in an i kah caah sac ralkap pakhat a thi tiah theih a si. Voi sarih tiang meithal a puah hnuah a dang sac ralkap pawl an rak phan i lampi an phih dih. Cun mizaw phorhnak motor in sac ralkap cheukhat an rak lak hna i sac ralkap pakhat a thi. Meithal kahnak a chuah hnuah a pawngkam i a ummi dawr hngaktu pawl le thil cawk ah dawr i a kalmi tualchung mi hna zong an zaam dih tiah thil sining theitu tualchung mi pakhat nih a chim. Mandalay khuapi hmunkip ah sac ralkap an kuttang palik, Lusawṭhi pawl le sangbawi pawl nih gei an tuah i hramhram in tualchung mi ngunkhuai an kholh hna pinah thonginn in a chuakmi pawl zong hramhram in mi thil an chuhter hna i an firter hna tiah tualchung mi nih cun an chim. Sac nih kahdohnak ngol chung dingin an thanhmi cu sauchap dingin Malaysia nih nawlnak a tuah. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap nih lihnin ruang i hartongmi hna bawmhchanh ding le a rawkmi sakremh ṭhannak ding caah tiin kahdohnak ngol chung dingin an thanhmi caan cu Minute 31 ah a dih ding a si i sauter chap ding in minute 25 ah tuahmi ramdang lei vunci pawl tonpumhnak ah Malaysia ramdang lei vunci Mohammed Hassan nih nawlnak a tuah. Tinhmin ruangah an rawkmi sakremh ṭhannak ding caah le Myanmar ram tualchungmi nih an tonmi harnak hi a phichuak an kawl khawhnak ding caah kahdohnak ngol chung ding in nan thanhmi cu a caan sauter chap ding in kan in nawl ko hna tiah Malaysia ramdang lei vunci Mohammed Hassan nih cun a chim. A luancia April thla chung zongah khan Thailand ram Bangkok khuapi ah Malaysia ramdang lei vunci Mohammed Hassan le State Administration Council SAC bawizik Niang Hmai cu i tonnak an rak ngei i kahdohnak ngol chung ding in a rak nawl cang tiah theih a si. Sac ralkap nih kahdohnak ngol chung ding in an thanhmi cu anmah lila nih an buar i nifatin tein rallam an sial pinah cunglei le hriamngan in kahdohnak pehzulh in an tuah kong NUG cozah le kahdohnak phunglaknak hrampi nih an chim. Ṭhitumnak an tuahnak i sac bomb-thlaknak in nunnak liammi 12 an phan. Minung 37 hliamfak an tuar. May ni 25 zinglei suimilam 8:55 tluk ah Pagu ramṭhen Cauci peng Cunci khua i ṭhitumnak an tuahnak hmun ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i monu tel in tualchungmi 12 an nunnak a liam kong le minung 37 nih hliamhma fak ngai in an tuar kong Karen National Union KNU nih May 26 ah an thanh. zinglei suimilam 8:55 tluk ah Cunci khuachung i ṭhitumnak an tuahnak inn ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng pakhat in bomb hnih an thlak ruangah kum nga ngakchia pahnih le monu tel in tualchung mi pahra an nunnak a liam i kum 18 tlinglo ngakchia 13 tel in minung 37 nih hliamhma fak ngai in an tuar. Cun minung umnak inn 11 le dawr pakhat zong an rawk tiah Karen National Union KNU nih thawng an thanhmi ah an langhter. Zothi peng chungah sac ralkap le tualchung hriamtlai phu kar ah kahdohnak a fak i tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih hmunhma tam deuh cu an humhak khawh cang tiah theih a si. Chin peng ah pa pakhat nih a nupi nu le pa a thah hna. Ayeyarwady ramṭhen, Myaung pengkomh Chiakhim peng, Songle khua ah May ni 25 zinglei suimilam 11 hrawng ah khan tualchung mi pa pakhat nih a nupi i a nu le pa a thah hna kong tualchung mi nih May 26 ah an chim. Chiangkhim peng palik sakhan in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun Bayi khuapi nambar 2 sang ah khuasami Ṭimaung I cu mawṭaw in a rak phan i a nupi nu le pa a thah hna. Zeiruangah dah atu bantuk in a thah hna ti zong kan thei kho rih lo. A nupi nu le pa cu U Htwe Myint le Daw Yi Shwe an si i Daw Yi Shwe cu a hmun ah a thi colh. U Htwe Myint cu Seihta sizung an tlunpi hnu ah a thi tiah a chim. A nupi nu le pa a thattu Ṭimaung I cu May ni 25 zanlei suimilam 5:55 tluk ah khan Ciangkhim peng palik pawl nih kan tlaih i chekhlatnak kan tuah dih hnu ah a tuahmi sualnak he aa tlak ning in dantatnak kan pek lai tiah Ciangkhim peng palik sakhan in ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. TNLA nih rithaisii zuartu le a tawngthammi minung pariat an tlaih hna. Mandalay ramṭhen Moko khuapi ah rithaisii a zuartu le a tawngthammi minung pariat an tlaih hna kong Tlang ralkap TNLA nih May 26 ah an thanh. May ni 25 zan suimilam 11 tluk ah Moko khuapi chungah chekhlatnak a tuahtu TNLA palik nih rithaisii zuartu Ko Nai Min Htet, Sain Ko Ko Aung le Ko Zaw Thet Thwin tiin an dihlak minung pathum cu WY rithaisii tlang 207 le bingrangkap pahnih he an tlaih hna tiah theih a si. Cutinah rithaisii a tawngthammi sawchittu Ni Min Khet, Aung Zaw Htet, Caw Zing U le Yaw Min tiin an dihlak fonh minung panga zong ṭaung palik nih an tlaih chih hna. Atu bantuk in tlaih a tongmi hna cu TNLA palik pawl nih phunglam he aa tlak ning tein dantatnak an pek hna lai tiah Tlang ralkap TNLA nih an thanhmi ah an langhter. A luancia May ni 21 zongah khan Moko khuapi Tanlun sang ah tualchungmi pa pakhat cu rithaisii tam ngai he an tlaih tiah theih a si. Amauchi peng ah Pyusawṭhi anmah le mah kar ah sikherhnak a chuak i minung pakhat a thi. Kaningtari ramṭhen, Kawtang pengkomh Khamauchi peng, Maliwan khua i khuabawi zung-ah sac ralkap kuttang Pyusawṭhi pawl anmah le anmah kar ah sikvelhnak a chuak i Pyusawṭhi pakhat cu namte sawhnak in a thi kong tualchung mi nih mi 25 ah an chim. Mi 22 zan ah Maliwan khua i khuabawi zung ah sac ralkap kuttang Pyusawṭhi chungtel pawl anmah le anmah kar ah sikvelhnak a chuak i Kala an timi Pyusawṭhi pa nih Pasu an timi Pyusawṭhi chungtel pa cu namte in voikhat tiang a sawh caah a thi tiah theih a si. Khamauci peng chungah hin sac ralkap nih misual pawl, zu nih a lem cangmi pawl le rianṭuan a zuam lomi pawl cu an khawmh hna i Pyitusit le Pyusawṭhi training an pek hna hnuah humhimnak an lakter hna tiah tualchungmi nih cun an Sac ralkap caah eidin le hriamnam phurhnak tlanglawng lam bomb an puah hnawh i thilphurtu tlanglawng aa let. Mon ramkulh Mawlamyine khuapi hrambunh East Command Headquarter ah eidin le hriamnam an phurh lengmangnak Yangon Mawlamyine tlanglawng lam cu bomb an puah hnawh caah thilphurtu tlanglawng aa leh kong Myanmar ram tlanglawng lei ṭuanvo ngeitu hna sin in theih a si. May ni 25 zinglei suimilam 9 tluk ah Mon ramkulh Paung peng Tephio kong tlanglawng dinhnak station in Taungu khuapi lei ah a kalmi DF 1373, tlanglawng nambar 617 Khan 19 nih Taṭhawng peng Kali Cun khua pawng tlanglawng lam mengtung 124 123 pawng ah hmanmi bom a rial sual caah tlanglawng khaan li aa let i tlanglawng lam pe 250 hrawng a rawk tiah theih a si. Atu lio cu Yangon Mawlamyine tlanglawng vialte ṭhul dih a si. Zing ah thil phurtu tlanglawng aa let i minung nunnak liammi cu an um lo tiah Tlanglawng dinhnak station i rianṭuanmi pakhat nih a chim. Yangon Mawlamyine tlanglawng lam hi East Command Headquarter le Yataka hmunram chungah sac ralkap nih hriamnam le minung thazaang an chap lengmang tiah dothlennak thawnglaknak hrampi nih an chim ve. A luancia May ni ruk zongah khan Mon ramkulh Bilin peng chung i a ummi Yangon Mawlamyine tlanglawng lam Nimpali tlanglawng dinhnak le Tlangsun tlanglawng dinhnak kar ah tlanglawng pakhat bomb puah hnawh a tong i aa let tiah. Cin kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe a kan tuah cio ding in kan in sawm hna.